Kisah ini tentang rumah kontrakan murah yang menyimpan rahasia mengerikan. Jangan tonton sendirian. Raka, seorang pemuda yang mencari tempat tinggal murah, menemukan kontrakan tua di pinggiran kota. Harganya sangat miring, tapi lokasinya terpencil dan dikelilingi hutan. Tetangga terdekatnya hanya seorang nenek tua yang selalu memperingatkannya. Nenek itu selalu berpesan, jangan pernah keluar rumah setelah maghrib, nak. Raka mengabaikannya. Ia pikir itu hanya omong kosong orang tua. Ia salah besar. Malam pertama, suara ketukan misterius dari balik dinding mulai menghantuinya. Malam kedua, penampakan perempuan pucat di pojok dapur membuatnya merinding ketakutan. Raka mulai menyesal. Tapi malam ketiga adalah puncak dari segala kengerian. Ia menemukan ruangan tersembunyi di bawah lantai rumah. Di dalamnya, ada kursi kayu tua dan cermin besar yang retak. Saat Raka menatap cermin itu, bayangannya tidak membalas tatapan. Sosok di cermin tersenyum mengerikan. Lalu, suara dingin berbisik, sekarang giliranmu yang tinggal di sini. Raka terjebak. Rumah itu menginginkan jiwa baru. Apakah Raka berhasil melarikan diri? Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk video horor lainnya. Bagikan video ini ke teman-temanmu dan tulis di kolom komentar pengalaman mistismu.